Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir aiyí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 11 tarík, 3 mac, 2025. Bangladecór modé rifuzi kemor modé zibá niki UN or nomaindar, zibá niki General Secretary, zibá Netanyahu zibá asé, aijja Ingila 13 tarík lóti 14 tarík foijjonto kemor modé visit goríbo. Ainor babote ar Ingila kessú era uddin modé ar Ingila Ruáingga fañs zonoré behosúri kessú Mog ókkole dóriyoré becá-becí thiañ foicá gunárilódde Ingila Bangladecór rifuzi tarár femilir hañsé Ingila Mog bagi Mogor torfóttun Ingila itararé kessú thiañ foicá magebálla bóliyoré telifón gorá diyé, kintu ítara zedún thiañ mager, édun thiañ ítarar femilir bútottun di nofaredde Ingila, taró femilir bútottu añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar yar baade ziín niki Ingila Bangladecór zibá niki Dhaktor Yunus asé, ibáyo Ingila 13 tarík lóti 14 tarík foijjonto kemor modé visit goríbo de, inor babote yó onoráre hoiyúm. Ar yar babote zibá niki Ingila Bangladecór modé rifuzi kemor modé UN or nomaindar zibá visit goríbo, Ingila Dhaktor Yunus zibá asé, ibáyo Ingila fúañti aibó. Ar ítararé añára Ruáingga maa bóinaindottún becá-becí húciyar raká foribó de, matár modé honnán bóli hoilé, añára nizor decór modé wafes fíri zaitó sai, añára nizor zaga zobin, nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre, nizor góror modé wafes aróbbar añára Bangladecóttun Bormár modé wafes zaitó sair. Añára 2017, 2012 modé Bormár hókumote jinosaid goijjé, kintu ítara zulúm hái baade Bangladecór modé 12 lakór uore foijjonto rifuzi táka foijjé de yó asé. Aróbbar yá 2024, 2023 lóti Mog bagi uçí baade Ruáinggare aróbbar jinosaid gorá cúru gorí diyé. Ítarallá bóliyoré añára Ruáingga ókkol wafes Bangladecór rifuzi kemor modé yó Ingila fura zindigi gorá foredde yían dahá giyé. Ar añára ziín niki añára racon fottor yó nosair, añárar Ingila honó dabai cúk nosair, añárattu honó mosót nolar, añárar Ingila modot nolager, añára cúde wafes, añára becá-becí ekkán ferecanir modé así de honnán bóli hoilé, añárar nizor decór modé nizor, añárar wafes, añárar nizor bafdadinna decór modé wafes fíri zaitó sai de, añárar yían zoldittú zoldi Ingila, ziín niki Bormár hókumot terrorist Mog bagi Ingila ar ziín niki militeri Mog bagi ókkolor yó furafuri Ingila taráre sokto sáñza dibálla bóliyoré ICC modé de UN Security Council ottu UN or fous ókkol Ingila Ruáinggar Ingila fisali diya foribó. Ar zodi Ingila Ruáinggare zodi wafes nodedde ói tákile, ar Ingila kemor modé muúmikká racon ókkol homanor zoriya Ruáingga ókkol becá-becí ferecani Ingila sokto Ingila mukabalar modé gorá foribó de yíanolla bóli becá-becí fura zindigi gorá foribó de yíano zana giyé. Ar kemor Ingila onorá fottí zone ek abas goríyoré Ingila zibá niki UN or zibá niki advisor aibó ibáre onoráttu húciyar sáte hoói diya foribó, kintu dhora noforibó, kintu ki tará husár loibó. Tará ziín niki husár loi inoré zotfot Ingila tará zoldittú zoldi Ingila borabor ítara hotá zingila hoór inor fúañre fúañre onorá zuab dibálla bóli onorá kucíc goríba, kintu kiyólla hoilé onorá ekzonor zoriya aró fura 40 lak baf bái aindólla faida óibo de tálla bóliyoré. Ar zetará aiyér ítara honó becá-becí Ingila Ruáinggar malumat, ar Ingila Ruáingga kemor cánti ocánti, ar Arkanor cánti ocánti, iínoré ítara zasai goríbálla bóliyoré, ar ítara kemor modé visit gorédde yían zana giyé. Ar Ingila furafuri Ingila ziín niki Bangladecór kemor bútore kúm hórafi soledde iínoré yó bondó goríbálla bóliyoré, ar yar babote ziín niki Ingila kessú oinno oinno decór modé yó Ingila Ruáinggar babote Ruáingga mosala yíanoré hál goríbálla bóliyoré zoldittú zoldi Dhaktor Yunus zibá asé íbaye furafur mehénnot gorí zadde yíano duniyaiye hoódde. gorédde yó dahá giyé. Ar héngila íba Bangladecór Prime Minister bononor loti Ruáingalla ek abas di mati zadde yíanolla buli Ruáinga community centerot mani héngila refugee community ziín asé, itarár torfóttu zibá Dhakthor Yunus asé, ar íbar hókumotolla buliyóre, ar íba zidún niki Bangladecór pablikolla buliyóre yó.